Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no peb yuav tuaj pais saib lawv lub nqaj tsua nyob rau Phav Xeeb Neeb yom, puag pem toj siab na. Tam sim no yog sawv ntxov, tam sim no no ces sawv lig zog, coob coob thiab ces npaj npaj tau ces, npaj npaj tau ces lig lig lawm na. Lawv daim nyob toj siab lawv tej vaj tej tsev kuj zoo zoo yom. No na, nyob rau sab pem no tseem muaj cov xyoob cov ntoo loj loj li no na. Nyob sab nram peb mas tsis muaj li na. Sab nram peb ces muaj hav xis yeem mos, tab sis puag pem tej toj siab no tseem muaj ntoo loj loj no. No na txoj kev peb tuaj sab pem no tuaj, peb tuaj sab pem no tuaj, tuaj txoj kev no na. Ces peb yuav mus txoj kev no puag nrad, peb pais puag tim lawv lub nqaj tsua na. Peb mus tim lawv lub nqaj tsua nyob rau Phav Xab Nim, Phav Xab Nim, Hmoob hu ua laj Phav Xeeb Neeb no los yog cas tsis paub. Pom huab peb pais puag tim no na, lub laj tsua nyob puag tim no, lub no na. Tab sis mas deb deb heev puag tim, pais kiag av pais, ib pliag no peb yuav caij tsheb pais na. Nyob sab pem no mas no heev na, cua tuaj ntxiag xwb no no tas zaj tas zog. Peb mus txoj kev no puag nrad na. Tseem muaj tej ntoo loj loj li no, nyob ze vaj tse tseem muaj ntoo loj loj li no. Nyob rau tej qab vaj tsib taug tim no puav leej yog hav zoov tib si xwb. Lawv nyob toj siab no kaj siab tshaj peb nyob puag nram nroog na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces peb npaj laib yom, peb npaj laib peb pais coob coob heev na ces peb yuav pais tim lawv lub qab tsua yom. Kuj tsis paub tab sis mas nyob rau lub zos, tsis paub xyov nej cov niam cov txiv yav nram nej nej hu cas na yom, tab sis zaum no lawv hu Phav Xab Nim. Ces peb npaj laib ces peb yuav tuaj pais na, nej sawv daws nrog peb pais, peb pais ncig ua si os. Mus na, nrog peb sawv daws taug kev ke pais lawm ib txhia, lawv tseem tsis tau los, ho peb los pais ua ntej, pais ua ntej tom tsheb no. Ces peb yuav caij tsheb pais lawm na, peb caij tsheb pais lawm ces ib pliag peb pais txog tid li cas no ces mam thaij rau nej saib dua na. Nyob zoo na, tam sim no ces txog qhov yuav nkag pais rau tom qhov tsua na yom. Tam sim no ces peb pais qhov no hauv ces yuav txog roob tsua na. Cov niam cov txiv sawv daws nrog peb pais ua ke na. Peb tuaj coob coob tas zog na, lawv ib co tseem lawv qab ces tuaj pais ua ntej no. Peb tsis paub kev pais. Cov pais kev ces yuav ib nyuag co zog na. Sawv daws nrog peb pais na, peb pais ua si saib roob tsua. Tsis tau tuaj dua na. Thawj thawj zaug no xwb lawv tias zoo nkauj tshaj plaws no. Zoo nkauj tas zog tom no li. No mas thiaj zoo nkauj thav mab xaj tiag tiag. Mas koj pais ua ntej. Qhov twg qhov lawv yuav hla mus? Lawv tias muaj ib qho txaus rhiab heev no na. Qhov no na peb pais no nce rau sab tid, los rau sab tim no kho siab tiag tiag tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. No na, tam sim no ces Tuaj txog no coj peb sawv daws tuaj pais ntoj ncig ua ke na. No ces lawv kuj ua tus ntaiv. Ntawm no yog tus tswv ua, yog nyob rau teb chaws Amelikas no yom. Nyob teb chaws Amelikas nws los ua rau sab toj siab, pem toj siab no tus tswv ua yog hu ua Phoo Xyooj, zoo li yog li ntawd kawg. Nqis tus ntaiv no lawm hauv. Nej cov niam cov txiv leej twg ho tau tuaj txog ze rau ntawm no ho tuaj ua si ntawm no thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Theem los deb li. Qhov twg na, qhov nej tias txaus ntshai tsis tau luag pais? Qhov nej tias txaus ntshai tsis tau luag pais qhov twg na? Nej yog mas tuaj pais coob tshaj plaws, tus twg tus yeej xav tuaj pais. Qhov no to to lo lug hauv. Sab tim no yog lub zos Tab Yaj ne yom. Tab Yaj cov thaum ub neeg nyob, tab sis zaum no tsis muaj neeg nyob na. Zoo nkauj tas tas na. Kuv thaij pais kev no ces ib nyuag laim zog me ntsis na yom. Saum no qab tsua loj li loj xwb na. Nej mus txog saum nej, nej txhob maj mus. Nej poob na. Nce no puag saum me nyuam yaus mas sib tw dhia xwb, tus twg tus xav ua ntej, tus twg tus xav xub pom xwb na. Ho tshuav cov laus coob coob kawg lawv qab puag nrad, lawv tsis tau tuaj, lawv tseem lawv qab puag nrad. Sab tim no, peb nce pais no puag saum tej qab tsua no. Nej mus tuaj nrawm tag npaum li. Nej kuv caw caw kuv rhiab pob tw tag li na. Ua, pais tsis tau. Na, rhiab neeg tiag tiag. Peb tuaj puag sab pem no tuaj na. Ces txog xiav qhov qhi. Qhov no tod na, peb yuav hla qhov no saud. Rhiab neeg kawg nkaus na. Qhov no laub lug puag hauv lawm. Qhov no qhov rhiab tshaj plaws los? Qhov no xwb. Qhov kuv tias rhiab ces nej hais tias tsis rhiab. Tsis yog, kuv rhiab dab muag kawg tab sis kuv xav tias nej hais ntawd ntshe yog ib tug los yog ob tug hlau me ais. Yog ntawd ces kuv yeej tsis hla na ho. Pais hauv nroog Ntev Loo rov qab tuaj ntoj ncig toj siab no na. Roob nyob sab twg ne? Nyob tid yom? Yom. Sab tim no mas yom. No na, tau laub luag puag hauv xwb na. Hauv no yog Hmoob li teb, kuj tseem muaj Hmoob nyob nyob ne yom, Hmoob nyob nyob rau puag sab tim. Chim no ces tuaj no ces tshav ntuj ci ci ces tsis pom zos zoo lawm, Hmoob nyob nyob rau sab puag tid. Ces sab tim no yog tsua li no, zoo nkauj kawg na. Nej cov niam cov txiv uas ncaim pais ntev ntev lawm, leej twg los txog ze no los ho los ncig ua si, ntoj ncig ua si tej no thiab, zoo nkauj tas zog na. Sab kawg nkaus li no. Tuaj deb tas zog, tuaj puag sab tim no tuaj. Cov laus ces lawv tseem tuaj tsis tau txog na. Peb cov me nyuam yaus ces peb xav xav pom ces peb khiav khiav tuaj ua ntej lawm. Tshuav cov laus lawv tuaj tsis tau txog. Yog hais tias cov phooj cov ywg leej twg ho muaj tej txoj nkauj tu tu siab los yog kho kho siab coj tuaj thaij tim no mas zoo thaij kawg na. Ua cas koj hlov koj na me ab? Tam tseeb kuv tsis tau luag saib li na, tsis dua kuv yuav poob hauv sub. Neb khib dub neb poob na. Tshib neeg tas zog tas zog. No puag nrad li na. Ib lub tsua zoo nkauj tshaj plaws. Rau puag sab tim no peb tuaj ces tshav kub kub yom, puag sab tim no ces yog sab roob nyuj qus na. Tshuav ntau tus niam ntau tus txiv os, tseem tshua tshua txog sab roob nyuj qus na yom. Nyob rau puag sab tim no na, nej cov ncaim mus ntev ntev lawm, rov qab los ces los ntog ncig qhov chaw no zoo nkauj tshaj plaws. Tab sis yog ib nyuag tuaj es ntxhab zog. Sawv daws tseem tab tom tuaj zom zaws txog hauv xwb na, qhov no hauv mas tsheb neeg tag tas. Ha, kuv rhiab tas zog li os. Kuv thaij video na. Kuv nce tsis tau cov me me na. Nws tob dhau los no. Txaus ntshai tshaj poob, txhob mus ze ze na, poob na, nej cov me me na. Ua zoo saib na. Ub, kuv rhiab dhau. Tob tas zog na, zoo nkauj tshaj plaws tab sis tob tshaj plaws li. Nyob zoo na cov niam cov txiv na, tam sim no peb nce tuaj txog saum no rhiab neeg tshaj plaws li na. Tab sis qhov chaw no yog ib qhov chaw zoo nkauj tas zog li. Nyob rau sab tim no ces yog sab cav xam na, sab cav xam sab Naj Khab. Ho nyob rau puag sab tid ces yog sab roob nyuj qus. Nej cov niam cov txiv nej ncaim pais ntev ntev lawm, nej tau rov qab los ces los ntog ncig ntawm lub pob tsuas no zoo nkauj kawg nkaus no. Tus tswv ntawm no zoo li yog tias Phoo Xyooj no xwb. Nej los ntog ncig, los ntog ncig ntawm no tshiab neeg kawg tab sis zoo nkauj tshaj plaws na. Es yog tias nej twg tau los ze ntawm no, nyob ze rau sab roob nyuj qus ntawm no na yom, ces nej twg tau los txog ze ntawm no ces ho los ncig ua si ntawm no thiab na. Tuaj coob tas tas, sawv daws tuaj zom zaws nram no tuaj na, peb tuaj coob tas tas li. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Txog saum ntuj ceeb tsheej tim no. Es dab tsi ne, lub zos tam sim no pom nrad yog zos dab tsi ne? Zaum no lawv ua xa nas los nrad na. Es qhov nrad yog Phoj Xab Neeb kawg los? Tab sis zaum no tsis muaj neeg nyob yom? Ho roob nyuj nyob sab tim no yom? Roob nyuj nyob tim lub Vaj Foom liab liab tim Naj Mauv roob nyuj twb nyob rau peb lub roob sib lem tiag. Koj ntsia, muaj peb lub roob sib lem no, lub no roob nyuj, lub no yog Phu Dam, lub no roob qhib. Muaj peb lub roob sib lem ntawd, muaj peb lub zos ua ke. Zoo nkauj tas zog, nce zom zaws tuaj xwb ntag. Tab sis puas tab peb nyob tim zos ntsia tuaj pom lub loj no haj yom? Lub tim no los? Es lub tim no twb zoo nkauj kawg yom, lub rau hauv sab tim na. Tau pom dua na. Ntawm no ces tshiab tshiab neeg ces lawv kuj ua ib nyuag qho li no rau neeg sawv saib kom txhob tshiab tshiab neeg heev. Lub twg? Tim no yog zos Cav Xam. Es mos nej lub pas ntsuab os. Koj saib puas tiag. Kuv ntsia ncaj cov zos Cav Xam ntawd rau tim, twb tsis pom yom. Kab no tim nws yeej pom ntawd. Los tab sis peb tuaj lig ces chim no huab thaiv tag na tsis pom zoo. Twb tsis muaj huab. Nws yog cov niag dab tsi. Sab tim no txaus ntshai tiag tiag. Wb thaij dua. Thaij, tshua yuav saib lub pas, lub pas Naj Khab. Nrhiav neeg tas zog. Tsis quv tej no peb tuaj lig lig, tshav kub tsis pom zoo yom. Cov xam nyob sab tim no na. Tuaj coob tas zog. Niam dab laug, es txoj kev pais sab tid pais txoj no tuaj pais los? Khaus puag tid os. Los ces hauv ib tij lawv tuaj lawv kuj tuaj mus li no. Ub, deb tiag yom. Ua ntxhias ho ib neeg nyob hauv no. Nrhiav neeg tiag tiag os. Tim no. Lub tsua no muaj liab na, tab sis mas hnub no peb tuaj tsis pom lawm. Nws dhia dhia los tej no tej thaum. Ces nkawd nyob pem kev pem qhov pob zeb pem, ces nkawd pom los xauj xauj, ces nkawd thiaj li muab ntshav tom thaij, ces muab caum thaij ces dhia hauv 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 tom koob no lawm. Ntshe neeg tuaj tuaj tas li ntshe nws swm yom. Ntshe nws swm neeg. Neb tuaj peb niam nyob qhov twg no? Ua nej ua ntej li yom. Peb ua ntej os. Peb dhia cuag cas tuaj mus ua ntej, tsis pom nej niam lawm. Ces cov me nyuam coj tuaj txog no tas thiab. Hais tsis txawm yog tam sim nej puv tuaj txog no tas thiab los? Nqa tsuas na, luag hais nqa tsuas sab no tua hauv lawm. Lawv nyob nraim tuaj. Koj maj mam. Koj maj mam. Kuv tsis mus, kuv siab me me. Sab tsua no puag hauv na yog tsua Pham Xeeb Neeb yom, tsua Pham Xeeb Neeb ho zos Hav Npo nyob txoj kev liab liab no nyob rau tom qhov ploj tom no na. Txaus ntshai tiag tiag qhov no hauv. Tob tiag tiag qhov no puag hauv lawm na. Nyob rau puag sab tim no tim cav xam. Tus Naj Xuam yog tus nram nram no los? Tus es lawv muab ntses noj yog? Tus puag nram no sis peb tuaj tshav kub dhau tsis pom tus hauv no. Naj Xuam. Es cov roob tim no yog dab tsi? Phuv Khauv nyob rau sab tim no los? Lub es tam sim no lawv tseem ua xa nas ntawd yog Phuv Khauv no. Sab tim no, thaum ntawd kuv tuaj thaij ib zaug tab sis nyob tim roob nyoob thaij los no ces nej nug nug kuv tsis paub qhia vim tias kuv nyuam qhuav yug xwb na. Nyuam qhuav yug xwb ces roob laj daj tim no yog tsua keem thiab lub sab ntse hau tim cov huab tim yog lub tsua phav vis. Phav vis thiab lawv tias tim keem, tim keem no yog sab tim no los? Tim keem yog lub tom no. Kuv tsis paub. Tim keem yog no, ho phav vis yog lub sab tid, tab sis mas nkawd lam, nkawd nyob li no sim deb deb os, tab sis mas nws tsis yog sib txuas li no. Hais li ntawd mas lawv thiaj paub hais. Tab sis yog yus mus txog ntawd nws tseem tshuav ib kem dav no puas yog? Dav yog mus nkag hauv, yeej tsis muaj, dav qhov no rau puag tid. Tab sis peb nyob deb dhau ntsia yom. Peb nyob sab tim no, tim keem na, tab sis mas peb nyob puag tim tsua phav xav neeb no thaij mus rau tim keem thiab tim phav vis. Tab sis mas peb tuaj lig dhau ces nws tsis tshua pom. Puag sab pem no yog pem dej Naj Khab, tsis paub hais. Dej Naj Khab mas tab sis ntawm qhov lawv tauv pas Naj Khab. Lawv lub camp lawv tauv pas Naj Khab. Es ntawm qhov lawv tias pas Naj Khab yuav tawg, pas Naj Khab yuav tawg yog lub ntsuab pem no yom? Lub ntsuab pem thiab tshuav ib lub nram hav nram qab keem na thiab os. Lub lawv tias yog tawg los mus nyab lub hoob pas yog lub twg, lub sab nram no los? Hais tsis lub pem thiab lub nrad thiab no, hais tias yog tias tawg pem no los ntxiv lub nrad ces lub nrad tuaj mus ces ntshe lub hoob pas kawg tuag tas. Tsis paub, hauv ntawd kuv thaij ib zaug lawv nug nug, tsis paub. Pem qhov zoo nkaus kev tsheb pem twb yog pas dej ne yom. Koj tsis muab rub los ze puas laib? Es rub ze laib tab sis mas muaj ib oo ntau dhau tsis pom. Tsis pom dej ces pom ib kab yom. Pom txog puag tim cov zos tid. Hnub peb tuaj tsis pom liab, pom liab mas liab tsis dhia tim tej no tsis pom liab. Rhiab neeg tas tas qhov no hauv na. Kuv saib ces zoo kuv twb yuav poob hauv li xwb. No puag hauv yeej tsis muaj chaw xaus li. Yog plam tawg qhov no hauv ces tsis hais ua neeg li. Qhov no hauv tseem tshiab neeg tshaj na, qhov no puag nrad tshiab neeg tiag tiag. Rau puag sab tim no tshiab neeg tshaj plaws hav zoov laus. Tsis ti tias kuv tsis tau luag thaij na. Koj tsis thaij kom pom qhov es hauv lub pob zeb hauv na, kuv xav mas koj txhob rhiab koj tuaj tom no. Ib koj tawm nqaj tso rau tod. Hauv no hauv tob heev, lawv ua xov tooj poob ntau ntau hauv. Rhiab neeg heev. No hauv tob heev. Peb puas tab peb tuaj tim no tuaj rhiab neeg hauv. Peb pem no qaub, peb tuaj pem no ces peb yuav coob peb los xov ntim qaub ntim ub ntim no tuaj tib si. Tsis pais, kev saum koj wb txoj yog txoj tom no. Kuv haj yam rhiab. Kuv Mes Kas no, twb tuaj noj mov tej no, rhiab neeg tiag tiag. Rhiab tshaj plaws qhov no puag tim. Wb nkag qhov me me tom no tuaj, wb rhiab rhiab dab muag ces saum no ces lawv muab ua no tag ces wb mam nkag no tuaj mus no. Wb rhiab rhiab ces wb nkag nkag no tuaj pais xwb. Nqis txoj kev tim no tuaj pais tim Keem. Txhob twg. Tuaj txoj no tuaj ntawd tuaj ces. Puag tid tuaj mas tuaj tim Thaj Xuam, Roob Qhib Thaj Xuam tuaj. Thaj Xuam nyob pem Roob Qhib Thaj Xuam lawv tuaj. Ces tuaj pais no ces tim keem tim no. Zos keem nyob tom qhov dawm tsua lub tsua tod. Peb coob tas. Tuaj coob ces qaub tuaj ib si. Kuv tuaj tag sim neej xwb las, kuv tuaj tav no kuv tsis tuaj li. Kuv tuaj hnub ib ntawd ces wb nrog luag tuaj. Txhob pub tej me nyuam tuaj, tej nyuam no tsis yuav hais. Tej phooj ywg no nws mus lom ntoo saib hauv. Sab no sab nram. Nyob zoo cov niam cov txiv na, cov nej nug nug na kuv tsis paub piav ces kom tus aib no piav lawv thiaj yog cov nyob nyob dua lawv thiaj paub yom, nej nug nug tab sis mas kuv yug tshiab ces kuv tsis paub na. Aib koj pab piav ob peb qho tias Kha Nyas Keem tej ntawd nyob qhov twg kuv tsis paub na. Thaum peb nyob Looj Ceeb mas kuv tuaj ncig tej no. Tim no yog lub tag no, no yog Hav Khaub. Lub tam sim no tseem pom pom lawv ua xa nas tid. Tim no puas yog tim qhov Lob Leem sib tua, nyob ntawm sab nraud yom. Qhov Lob Leem tua tus npua teb yuam kev rau neeg tua na. Lub roob hlab tim no txhob maj yom, lub roob tam sim no pom teb nplej tid los. Phooj ywg, lub roob tim no, lub roob es Hlob Leem lawv sib tua raug es tus dab tsi ntawd, txiv es yom, txiv es xiam tim no na. Cov sab tim no, cov liab vog liab vog tim no yog lawv lub kheej, lawv lub kheej es fab, fab. Sab tim no yog, xyov lub no yog lub qhas ib, lub qhas ob tsis paub. Lub no yog thawj thawj lub kuv hnov tias lawv ua no ces tej zaum yog lub qhas ib, lub kheej no. Ho lub zos tim no, lub zos qaum no yog lub zos lawv cav xam tshiab, lawv yeej hu tias zos cav xam. Ces los rau sab tim no. Sab tim no, sab tim no yog, sab tim dhau cov roob hauv no ces yog mus hauv Xeem Ngas thiab lub roob Kav Xav, roob Kav Xav Xeem Ngas na. Tiv rau sab pem no. Ces cov roob, ob tug ncej, ob tug, ces no yog pem cua, pem cua roob qhib. Peb tuaj lig zog ces tsis pom. Plooj plooj. Tsis tshua pom zoo. Nram Paj Cawb lawv hais, Paj Cawb cov neeg nyob Paj Cawb, Paj Cawb lawv hais nyob no puav leej yog roob qhib thaj xum thiab daim cua nyob tim no. Paj Cawb ces hu Cawb Thom. Tim no yog Rub Nyuj thiab Naj Moov thiab Luam Oob. Tim no, sab tom no, sab tom no rov qab yog tim no los tim Npauj Khom. Ces kuv xav nug qho ntxiv, lawv hais tias qhov dav, qhov dav nyob qhov twg? Qhov dav no ces muaj ib tug neeg paub kawg nyob tim no. Tsis pom tab sis dhau roob nyuj sab nraud los? Nyob rau puag sab tim no, kuv tsis paub, kuv yug tshiab ces xej niam xej txiv neej neeg tsis paub, roob nyuj mas paub ntag tab sis mas tej zos no tsis muaj neeg nyob es kuv tsis paub na yom. Tsis paub, kuv tsis tau pom rau kuv tsis paub. Li ntawd na, zoo nkauj tas tas li. Cov niam cov txiv nyob rau sab Meskas yog leej twg ho los txog ze ntawm no los ho los nto ncig. Tooj Kaum lub zos yog lub Phav Xeeb Neeb na no. Tam sim no pom hauv yog koj ib lub kaus. Lawv tias Tooj Kaum lub zos no ces nyob no. Es niam tais ua cas lawv ho muab hu Tooj Kaum lub zos? Ib txwm Tooj Kaum lawv yeej nyob. Ib txwm Tooj Kaum lawv yeej nyob, lawv tsuas cav Tooj Kaum zos, zos Tab Yaj. Ces nws ib txwm nyob no ces nws xiam no. Tooj Kaum mas nws laus laus nws mam mus xiam rau Rub Nyuj, mus nrog tub nyab nyob rau Rub Nyuj lawm. Tab sis lub zos ces nws ib txwm nyob ces lawv hu ua zos Tooj Kaum. Tooj Kaum lub zos. Sab tim no, Rub Nyuj sab tim no yom. Nej cov niam cov txiv nej ntau tus nej tias thaum ub nej tau ua nkauj ua nraug nyob rau zos Rub Nyuj no mas kho siab tas tas. Peb lub roob es tam sim nej tab tom pom no na, lub es hauv nruab nrab no na. Rub Nyuj, lub tsua no zoo nkauj tas tas. Tsis no, no qau. Tas tseeb, tuaj coob no mas lom zem tas tas. Ub, tsis tau tes na. Es yus rhawv rab rawg los kuv twb tsis rhawv. Es nej cov rawg puas tau ntxuav tes a? Twb tab tom nyias ntxuav nyias sab. No tsis ho qab sis lub no hauv no qab kawg yom. Koj lub siab peb tub noj puag saum qhov siab siab. Lub roob twb tsis paub npe. Hu me tub no. Twb pom nej nqa yus txiv qub tsis yam ho tsis pom. Tsis tau ua. Xav nej ua no ntej tas. Lub tsis kuv haus cov kua ntag. Qab tas. Zoo zoo, zoo rov qab thaij ib lwm dua puag tim no na, keem khas nyas puag tim tam sim no ob daim teb npleg phooj ywg, yog thaum twg nej saib pom sab tim no, tim thaum ib hlob nqaij txuas thiab lawv sib tua puag tim no, lawv ua phom sib raug puag tim no na. Los rau sab tom no. Rau puag sab tim no. Nyob qhov no ces txaus rhiab tas zog na. Niam tais thiab yawm txiv lawv, lawv tseem saib saib hauv tej qub teb qub chaw thaum ub lawv nyob hauv no. Tam no lawv tseem rov qab tuaj saib. Tam sim no tseem tshuav ib qho nyob puag tim no. Tim qhov saum no Ntxoov Ntxoo npog luas tim no, yog lawm lub zos Hav Kauv puas tab, Phob Kauv los yog cas puas tab ci ci thaij lawm tsis zoo tim no. Ntxoov Ntxoo nqos rov qab los thaij ib lwm rau ntawm no rau cov niam cov txiv sawv daws tau saib, nej ncaim mus ntev ntev lawm rau nej sawv daws tau saib. Thaum ub ces cov niam cov txiv sawv daws nyob nyob zaum no nej khiav mus tag lawm. Rhiab neeg tas tas. Kuv twb tsis tau mus, kuv nrhiav koj mus ces kuv twb mus khawv lawm, tib nyuag txav tau no mas thaub. Niam tais, Cov tsua loj tim no lawv hu cas no? Phauj Vim. Phauj Vim yom, lub siab siab tam sim no. Tsua Pham Vim. Tsua Pham Vim lub quv rub los no tsua Pham Vim. Es cov toj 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 mus tod lawv yeej hu ib yam tag nrho los? Leej tsua tid pab tod yog tsua Phauj Vim. Lub ntawm no thiaj yog tsua Keem. Es thaum ub peb ib lawv lub zos Keem no nyob qhov twg no? Hais tsis tim lub pob tsuas daj tid lawm. Es ob daim teb nplej tom tus qhov duab ntxoog na. Es lawv nyob kiag tom qhov duab ntxoog los? Lawv nyob tod. Puag ta tshav ntuj kub dhau thiaj tsis pom tseeb nyias rov qab thaij dua ib lus. Tid. Tim ob daim teb nplej tid, tuaj raws roob zog kawm ntawv ntawd. Ces lawv lub nyob tim qhov tam sim no tseem tshuav lawv ua xa nas tid. Nyob kiag ntawm koj hais tias nyob ntawm txoj kev liab liab mus xaus nkaus tau tom xyuv ntoo ces yog lub. Es peb niam nej ua hluas nkauj nyob qhov twg, yawm txiv thiaj tau tuaj tham nej? Tsis pom peb lub zos, peb lub zos nyob rov pem ub tsua nti tag. Los ces peb no tuaj puag tid tuaj mus tham. Lawv tsis tau tuaj tham. Thaum nyob tid lawv tsis tau pom li, tseem me aiv. Tid lub kis tsua tid ne. Es qhov, txhob mas, kuv nug qhov ntxiv tso. Sab tid tsuas lawv nyob kiag kis hauv, tiaj hauv lawv nyob hauv. Ces tus es muaj tshooj piav piav qhia nej ces yog xyov puas yog nram kis tsua qhov npoo tsua nrad mas los yog npoo tsua sab no qhov daj daj ntawd. Ces tuaj noj tshuaj los yog tuaj dai tug ntawd. Noj tshuaj. Tab sis lub tsua tid mas tseem muaj tsam ib niag nkauj zov rawv. Ua, xiam vaj me. Li pov los tiag, li pov los tuaj mus tim tid, lawv tuaj mus laij, lawv tuaj mus txog ntawm Nkaj Vas tus hluas nkauj ntawd tseem hais, tseem ntshai kawg no. Lawv tuaj mus txog tid li leej twg khaus ncauj diam ib chim pom. Ib chim pom li pom pab phooj ywg pib yuav khav khav tus tus tias los ces txhom kiag. Es yog ntawd qhov niag es hlua es lawv mus pib ntaj ntoo lawv muab txiav thiab. Es niam tais, qhov peb ib tuaj mus kawm ntawv ib tsam peb los ob pob taws los raws txoj kev no puag tid lawm. Tuaj tim Keem tim, tim lub nyuam tsua daj daj tid, taug roob no tuaj kawm ntawv, ho nej ib los tuaj tom hav npos taug txoj kev ntawd tuaj kawm no. Tim ob tsob mos mis tiaj tiaj tid rau puas khov. Puas yog thaum ib peb teb no ces lawv thiaj hla kev no tid lawm? Paub, paub, ua ntawd kuv paub. Paub, thaum ib peb teb no, daus ib los los peb muaj cov teb no kawg niam yom. Qhov no yog nplooj ntim peb xwb os, qhov no nplooj txhob ntim cia pob tsuas do lug mas ntsia tsis tau no. Qhov no hauv yam laub hauv ntseg npaum qhov no ho, nej tuaj hauv teb hauv ntsia na, ntseg npaum phab tim no saud xwb ho. Qhov tsua peb lam nyob nyob no xwb, qhov kuv yeej pom tias nyob hauv ntsia ces yeej ntseeg tsees li zoo nkaus phab zoov no tuaj nto saud xwb. Yeej tsis yog tias nim ua theem ua theem na, es lam ua theem li tej theem ntawd mas mam mus no qis hauv no. Ces peb nyob saum ncov ntseeg ntsees no hauv xwb. Qhov no los hauv tsis ntiav tob xu. Txhob muaj qhov no poom a hauv. Loos av nyob hauv twg niam? Loos av nyob hauv no, nti hauv no. Es yog ib lub zos los? Es yog ib lub zos los? Tsis yog ib lub zos, ib lub tiaj teb peb tuaj tod tuaj ua los tsuas cav tiaj loos av ces yog qhov nti hauv no. Txhob muaj cov ntoo no mas ntshe haj yam qaub siab. Es yog li ntawd zeej txoj kev mus tim no puas yog txoj kev tshaib peb tuaj pais nram Luas Npaa puas yog? Tim no ces yog tim Hmoob Nas. Tim roob qhib no tuaj sab txoj kev sab Naj Mis mas nqi no yom. Nce. Xav tias peb lub keem thiab kha nyas twg xwb yog. No kuv paub lawm. Noj qaub lawm os, coob tas tas. Noj qhov twg no? Tos lawv coob dhau ntshe yuav tau tsawg. Noj no xwb ntag. Tsis tau ntau na. Xyov tuaj noj qhov siab dhau no cas qab mloog tsis tau. Nyuam qhuav los mloog twb tag. Tsis tag tag. Peb rov qab mus tsev na. Peb yuav mus tsev los? Cas yuav mus? Tsis yog chaw nyob. Liab tsis tuaj ces peb mus tsev na. Mus tsev. Cov niam cov txiv sawv daws tsij los toj ncig tej no na, zoo nkauj tas siab nrho. Ua ntej ne. Me nyuam yaus mas thaum tuaj los vam khiav ua ntej, thaum los los khiav ua ntej nkaus xwb na. Lub roob no qhov tau tias yog ib lub roob tsuag zoo nkauj tshaj plaws na, tab sis yog muaj ntsis tshiab ces tuaj los tsis tau luag xauj thaij tej qho. Nyob tim no thiab pom sab tim no yom. Tuaj los tshiab tshiab ces thaij tsis laib tej qho kom zoo nkauj rau nej sawv daws saib, tshiab dhau lawm. No pog hauv kuv xov tooj poob kiag kuv quaj ib pluag. Tso plig xov tooj kiag. Hab tias puas tab peb nyob saum no. Kuv poob kiag hauv lawm. Lwm tiam mam sib ntsib dua nawb mog. No tus aib lawv tas los tas zog. Tshiab neeg tiag tiag. Tuaj sib teem es yog tias teem kom tuaj sib ntsib no los yog tias tuaj txog no mas tuaj sib teem kiag mas. No qhov dua saum, tab peb nyob puag saum no, tseem tshuav ib co saum no. Koj thaij kuv, kuv thaij koj yom. Leej twg poob hauv ces mus nyob hauv li as. Tus niam laus, ib tug me ab. Khwv tiag tiag, zoo nkauj na. Tas txog saud mas nyob deb, tab sis nyob hauv no ntsia npleem mus ces zoo nyob ze ze. Luag phab no saum no poob los mas tsis hais qhov mus nrhiav li. Kawg tso plig. Yus tas peb tsis nqis no. Qhov tuaj kuv twb tsis nco qab kev tsev. Hais rau nej cov niam cov txiv na, tus ntaiv na, tus lawv hais tias tshiab neeg, yog nej leej twg los tau los mus ntoj ncig los nej maj mam tsuj me ntsis thiab. Kuv ntag, tab kuv tuaj. Nej txhob los kuv. Hais hwv li, hais npawg yus ko taw xwb. Tsis ntshai, tsis ntshai tiam sis qhov no hauv tob tiag tiag. Qhov hauv mas yog poob nyaj tsis tso plig lawm, nyaj mus nrhiav tau. Muaj cov qub teb hauv nyaj tsis tso plig. Npleev plaws ces mag tso plig. Ub, tos puas tab nej qw kuv los. Tob tob yom. Tas tseeb. Na nws nqis kiag saud los zaum no na. Ua, es me nyuam yaus ua neeg loj na. Tub hluas. Nws phov siav tuag tas os, yog peb tab nyob saum no. Nws phov siav tuag tas. Ua, yog pom thaum nws nqis ntshe xoo muab nyiaj rau pob. No hauv no yog Hmoob li qub teb na. Yog tej qhov lawv ua ntaiv loj no mas tsis tshiab. Zoo qhov ua tab peb nqis ntawd tseem tshiab tshaj. Ua rau qaub neeg kawg nkaus thiab. Ntshai dag. Coob tas. Nkag yuav na, cov tsiaj dab muag ces nkag yuav. Qhov no deb tag. Txhob xauj hauv koj hov me ntsuag. Ua, ces puas tau? Puas tau peb sawv puag tim lub sam thiaj tim no, saum sam thiaj, loj lug hauv no xwb. Sab tas, kawm khav nyab puag sab tim no. Peb los mus sab tiag tiag. Tsam kuv daj li. Qhov no saud lawv mus kawg tab sis kuv mus tsis tau. Mus qhov no saud zoo nkauj tas. Qhov no saud zoo nkauj tas. Nce txog saud mas saum yaj lug tid tab sis kuv mus tsis tau na. Ua cas tsis thaij saum sam thiaj no txog no thaij. Nej yeej nyiam los? Nej yeej nyiam los? Nej yeej nyiam thaij no, nej yeej nyiam. No ces lawv kuj ua chaw sawv daws los zaum, zaum no soj no. Sawv daws. Twb tias los nyob thiab rog no los nyob twb tsis rog. Kuv tseem nqa lub taub yam tab tom mus ua nqaij puag tim roob tid los. Peb mus tua npua ci los. Peb mus tua npua ci los. Ua qhov ncauj ntawd. Cas lawv Hmoob Mes Kas lam los ua kev no thaum peb tuaj tej no zoo nkaus yuav muaj tsov. Lawv hais tias liab los tej no no lawm. Mas zaum no twb tseem tshuav na yom, neeg nyob Hmoob Ntxuas twb tseem tshuav liab mas hauv ub ntshe coob heev. Kuv niam tias liab los ces los tej nteej no no ne, ua liab los. Peb lub phawm liab, peb lub phawm tus li na. Lom zem kawg thiab. Lom zem rau qhov qaub siab qaub ntws dhau. Txaus ntshai dhau. Ntawm no ces yog kev me na. Peb kev me ces nce nce los. Es koj yuav pais teb qhov twg os? Los, es lub nyam nej pais ua teb tsi os? No pob zeb pham qhov. Phom phom los. Tau li tsheb nim tuaj nrau tau tej lub loj tag mus no yom. Es lawv tuaj tshom kev lawv puas them nyiaj ne cov tswv teb na? Es cov tswv tsis hais los? Qab coob tas. No ces yog tus niam laus, cov niam laus txiv laus thiab sawv daws, niam tais thiab yawm txiv tij laug. Cov niam hlob niam ntxawm thiab tseem nqa ib hnab txaij na. Peb lub tsheb tuaj nce tsis nto qhov no na. Nws nqa nws cov nyiaj ntim rau hnab no tuaj tsis muaj neeg zov tsev lawm. Tso dag nej sawv daws ntawd xwb, qhov no qhov peb tuaj nce tsis nto na, hmoov av ntau dhau lawm. Nej cov niam cov txiv kav tsij ntoj ncig na, zoo nkauj kawg. Tuaj no ces ho yaum peb thiab. Lwm zaus peb lub sij hawm no mam rov qab tuaj dua na. Lwm zaus lawv tseem ua kom zoo nkauj tshaj no lawv kho tau zoo zoo peb tuaj dua na. Ib nyuag nrho pab zog yom, tab sis kav liam. Coob npaum peb no. Peb lub tsheb peb nres rau puag nram no na. Ntev ntev, yog koj tseem mus khawb koj lub tsho tsuj tsho npuag tej. Kuv lub tsho tsuj tsho npuag. Kuv mas tsis lub twg tab sis Maiv Nruas tseem pais khawb na. Ho tseem ceeb, tseem coj Maiv Nruas mus khawb. Yam khawb nws tsho tsuj tsho npuag. Tsis yog na, khawb mas thaum pais kawg mas thiaj khawb. Tam sim no ces yuav tau khawb. Peb tsis tau caij tsheb, lawv tias lawv lub tsheb roj tag ces muab tso rau nram no. Tuaj thaij nkauj thaij rau tej roob tej hav. Neb cov phooj cov ywg leej twg muaj sponsor muaj thwm ntau thiaj tuaj laib na tej no. Tsis muaj, neb cov muaj nyiaj ntau tuaj tau kawg. Ib yam nws nyob rau ib nyuag qho pem no lawm ces 100 xwb. Kev tuaj noj tuaj haus tsis yooj yim na. Tuaj deb thiab ces yuav ib nyuag nyuaj zog tab sis nej cov ib nyuag muaj thwm ntau zog ces nej yeej tuaj tau kawg. Tej no mas zoo thiab nkauj tas. Hmoob rooj teb no mas nquag tshaj plaws, peb nyuam qhuav xaus pob nag hmo xwb, lawv twb hlawv teb tag li no na. Thwb li, npab no kam las xaus. Zoo nkauj tshaj. Niam, peb tuaj phawj kab yeeb lawv cov teb daim lub tsua tim no los. Lub tsua rau hauv tim no cas lawv tsis ua mus lub tsua rau hauv tim no ne. Zoo nkauj kawg yog. Lub tim no, nyob saum saud thiab lub tim no ntsia tuaj rau lub tim peb mus tid na yom. Es koj qhov teb nyob puas deb saud?